Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Иаҳхысыз амшқәа ирылагӡаны имҩаԥысуаз ажәабжьқәеи актуалра зҵоу атемақәеи ахҳәаа рзыҟаҳҵоит адырраҭара «Амчыбжь» аҟны. Аахыҵ Уаԥстәыла Урыстәыла алалара агәы иҭоуп ҳәа Анатоли Бибилов иҳәамҭазы ауаажәларра рхаҭарнакцәа ргәаанагара. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩи ашәарҭадаратә маҵзура амаӡаныҟәгаҩи Аԥсны атәылахьчара аминистрра иатәу архәҭақәа ирҭааит. Амчыбжьазтәи ахҭысқәа рыхҳәаа. Уажәшьҭа абарҭ атемақәа акакала ҳарзааҭгылап, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Мшаԥымза 2 рзы Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәымба ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба аҭааит Аԥсны атәылахьчара аминистрра. Уаҟа ирзыӡырҩит ар разыҟаҵара иазкыз адокладқәа. Анаҩс Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ, атәылахьчара аминистри уи ихаҭыԥуааи ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩи аҭааит артиллериатә гәыԥ, авиациатә гәыԥ, хазы иго аҩбатәи амаҭахысратә баталион, хазы иго иҷыдоу атәылахьчара аминистрра иатәу агәыԥ, Мрагыларатәи ахырхарҭаҿы иҟоу арратә хәҭақәа рҭагылазаашьа ирыгу, ирыбзоу гәарҭеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҳаиҭаз адҵа инамаданы иахьа имҩаԥаҳгоит еиуеиԥшым аусутә мҩаԥгатәқәа арбџьар мчқәа рҿы имҩаԥысуа. Ҳалацәеит азҵаара арезерв азыҟаҵара, аҽазыҟаҵарақәа, изыжәдыруа еиԥш, ҳҳәынҭқаррақәа ааигәа-сигәа, акәша-мыкәша имҩаԥысуа апроцессқәа даара хадара змоу процессуп. Иахьа уажәраанӡа аиқәшаҳаҭра Қырҭтәылеи ҳареи ихҳамам инамаданы ашәарҭа ыҟоуп. Иахьа ҳазааҭгылоит ашәарҭадара азҵаарақәа, хымԥада, аудыҩрақәагьы ыҟоуп. Аудыҩра аҳәынҭқарра еихьӡахьоу аҳәынҭқаррақәа рҿгьы аудыҩрақәа дуқәа ыҟоуп. Ҳа ҳҿы, хымԥада, уи иаҳа иазгәоуҭаратәы иҟоуп, аха иҳамоу амчқәа азгәаҭаны аҽазыҟаҵара мҩаԥгара иахәҭоуп ҳәа иазаҳԥхьаӡоит. Иахьатәи ҳгәаҭарақәа имҩаԥаҳго инамаданы Аҳәынҭқарра Ахада идаҳкылоит ҳажәалагалақәа, убарҭ ажәалагалақәа инамаданы алкаақәагьы ҟаиҵоит арбџьар мчқәа рганахьала. Иубаратәы иҟоуп ҳарбџьар мчқәа, хымԥада, ирылшо аганахьала аус мҩаԥыргоит, ацхыраара ахьырҭаху иҵегьы ахаҵгылара рзаҳәоит, излагәасҭо ала, алшара ҳамоуп иҵегьы ҳарбџьар мчқәа рус мҩаԥгатәқәа аизырҳара. Хәажәкырамза 30 рзы Аахыҵ Уаԥстәыла Урыстәылатәи Афедерациа алалара азин азҭо аиуристтә шьаҿақәа рыҟаҵара иаарласны агәы иҭоуп ҳәа аҳәамҭа ҟаиҵеит ареспублика Ахада Анатоли Бибилов. Ари аҳәамҭа ицәырнагеит имаҷымкәа ацәажәарақәа. Урыстәылатәи аекспертцәа руаӡәы Аахыҵ Уаԥстәылеиԥш Аԥсынгьы ари аҩыза ашьаҿа ҟанаҵар алшоит ҳәа ахҳәаа азиуит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа уи азы аҳәамҭа ҟаиҵеит. Мы приветствуем стремление народа Южной Осетии воссоединиться с Северной Осетией в рамках российского государства. Убеждены в том, что этот шаг в полной мере соответствует интересам народа Южной Осетии. Суверенная, независимая Абхазия выстраивает и будет продолжать выстраивать с братской, союзнической Россией отношения, закреплённые в договоре от 24 ноября 2014 года, в котором заложены следующие положения. Первое. Проведение скоординированной внешней политики. Второе. Создание общего пространства обороны и безопасности. Третье. Формирование общего социального и экономического пространства. Четвёртое. Содействие социально-экономическому развитию Республики Абхазия. Пятое. Создание условий для полноценного участия Республики Абхазия в интеграционных процессах на постсоветском пространстве, реализуемых по инициативе и или при содействии Российской Федерации. Ҳауаажәлар ахьыԥшымрахь амҩаҿы ирхыргаз даара имаҷым. Аринахысгьы ҳҳәынҭқарра арҿиаразы зегьы ҳаӡәыкны ҳаҟазароуп, иҳәеит Аԥсны Афырхаҵа Аслан Кобахьиа. Уаԥстәыла ари еиԥш иҟоу азҵаара шьҭырхуеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, уи дара рҳәынҭқарра программоуп. Аха аполитологцәа роума, дара аполитикцәа роума Урыстәыла иқәынхо иахьа Абри Уаԥстәыла ирҳәаз Аԥсныгьы иадкыло ицәажәо, урҭ Аԥсны азакәанқәа ззымдыруа, Аԥсны аҭагылазаашьа бзианы иззымдыруа ауаа роуп. Ҳара ҳамҩа алҳхижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, шьҭа хара имгакәа 30 шықәса ҵуеит. Инреиҳаз зегьы ҟалап, ари амҩа ҳақәлеижьҭеи, нас аибашьра ҟалеит, аибашьра ҳхаҳгеит. Аибашьра аамышьҭахь абри 30 шықәса инарҭакны иаҳхаҳамгаз акгьы ыҟаӡам. Аибашьра инаркны амлакра аҟынӡа. Аха абарҭ ашықәсқәа зегьы иаԥҵан убас азакәан аганахьала абаза, иахьа хагак дҟаларгьы Аԥсынра, Аԥсны астатус ԥсахтәуп ҳәа изҳәо, имчымхо. Аԥсуаа, Аԥсны иқәынхо ажәлар лахьынҵа рӡбеижьҭеи акыр ҵуеит. Иахьа аԥсуаа акала иузыршәаӡом. Ҟалар ҟалоит, шьоукы рхы ус имҩаԥыргар, Аԥсны егьа иҿурӷәӷәаргьы амлакра ахьҭара, уажәы анхара аамҭа ҳҭагылоуп. Иахьатәи ҳаиқәшәара схы иархәаны аҳәынҭқарра аиҳабырахьгьы схы нарханы исҳәар сҭахуп, ажәларахьгьы адгьыл ахь ҳхынҳәыроуп. Изакәым аибашьра цоит ҳгәылара, ари ҳа иаҳкьымсарада ԥсыхәа амаӡам, иахьа изаҳкьысхьоу жәбоит, аԥсуа адгьыл ахь даныхынҳәлак дыҩнхан, амлакрагьы ахьҭакрагьы ҟалаӡом, амлакраи ахьҭакраи аныҟамла, ачҳарагьы ҟалоит, аиааирагьы ҟалоит. Аполитика аганахьала ажәлар срыҳәар сҭахуп. Ҳарҭ аԥсуаа иҳаланхо атәым милаҭқәа зегьы ҳара иаҳхьыԥшоит ҳхымҩаԥгашьа. Ииашангьы ҳхы мҩаԥаҳгоит, ииашаны иҳацныҟәоит, ииашамкәа ианымҩаԥаҳгогьы ҿырымҭуазаргьы, шәиашам ҳәа дыҩнхааны иҳарҳәаӡом. Убри азыҳәан аҿар роума, аполитика аганахьала акреилызкаауа роума, ихцәажәо, ирҳәоз зегьы раӡаны, ираӡаны, иазхәыцны ацәажәара аҭахуп. Иакәым ажәа иахьакәым аҟны ҳнанагар ҟалоит. Ашәара аҭахӡам, аха аизхәыцра аҭахуп. Нас аиҳабыра еиҭагьы сызхарыҳәо убри ауп, иахьа анхаҩы ацхыраара иҭатәуп. Ҳамхқәа ҵәыӷәӷәатәуп. Ари еиҳау ацхыраара иахьа иҟамлар ҟалоит. Нас аиҿахара, политика иалахәу оппозициа роума, иара амчра аҟны иҟоу роума, еидтәалан ицәажәалароуп, уахгьы-ҽынгьы ицәажәалароуп. Иахьатәи аамҭа убас иҟоуп. Шьаҿас дус иҟарҵо шәынтә еизаны, уаанӡа знык, ҽнак, ҩымш еизхәыцны иҟарҵозар, уажәы зегь рыла еизхәыцны иазнеироуп. Мамзар, ҳаӷа, ҳара ҳаӷа, ианакәызаалакгьы, шьоукы ус ргәы иаанагоит, Ингәыр нхыҵоуп, ҳаӷа дахьыҟоу, ҳаӷа ара аҩныҵҟагьы дыҟоуп, нырцә ихаблакгьы дыҟоуп, ҳара ҳаиқәымшәара ихы иархәаны ҳажәлар икаижьыр ҟалоит. Аамҭа иаҳзаанагаз арыцҳарақәа ыҟоуп, иҟоуп ҳара ҳхала ҳхы иазаҳуаз. Иаартны иаҳҳәозар, уи афымца, ари Урыстәыла иҳарҭоз афымца аанкылоуп, ҳхала иҳамоу ҳфымца иара ишахәҭоу еиԥш ажәлар рҟынӡа иҳазнамгар, ажәлар даҽакала ицәажәо иалагар ҟалоит. Абарҭ зегьы ҳрызхәыцны, ҳхы еилаҵаны, ҳа амчқәа иҳамоу, Аԥсны аҳәынҭқарра иамоу амчқәа зегь ҳхы иархәаны, ииашаны зхы мҩаԥызго зегь аанкылатәуп. Аиааира ҳгар ҳҭахызар. Иаҳҭахымзар, ҳхала ҳхы ҳабжьап. Аха агәра згоит, зқьҩыла Аԥсны иреиӷьыз аҵеицәа, сара лахьынҵас исыман убри аибашьра салахәын, ҳа ҳажәит шьҭа кыр шықәса, дара зыҷкәыназ иаанхеит. Абарҭ идырны, Аԥсны алахьынҵа бзиахарц азыҳәан рыԥсы рҭиит. Аԥсуа ианакәызаалакгьы Анцәа дхеиҵон, нырцә имцозҭгьы аӡәы ыҟаӡам. Иаҳазшаз суҳәоит, алшара ҳаҭ, ҳаннеиуа ҳаԥхамшьаӡакәа рылахԥшыларатәы. Шәарҭа аамҭа Аԥсынра. Иааҳакәыршан имҩаԥысуа аполитикатә процессқәа ирыхҟьоит абас еиԥш ацәажәарақәа. Ус иҟан еснагь. Ауаԥсжәлар ирҭахуп аӡәыкны иҟаларц, уи азы дара ирымоуп азин. Ҳара хазы иҟоу ҳәынҭқарраны аҟаларазы акыр шықәсқәа раԥхьа илаҳгахьан амҩа, абас лҳәоит ауаажәларратә усзуҩ Циза Гәымԥҳа. Уи нас иахьа аамҭа цәгьа ҳҭагылоуп зегьы. Иҟақәоу зегь ҳбоит, аха уи убри абас аилаҩасрақәа аныҟоу, есымша џьоукы ыҟоуп, егьыс ирҭахқәоу ргәаанагарақәа аацәырыргоит. Уи азыҳәан ҳара уамак ус сгәы иаанагоит, ҳажәларгьы, ҳаиҳабырагьы зегьы ибзианы ирдыруеит аурыс жәлари ҳареи ҳзеизыҟоу. Адунеиаҿ иҟоуп ҳәа сыҟам даҽа милаҭк, патула ианакәызаалакгьы аԥсуаа Урыстәылани аурыс жәлари изырхаҵгылоу еиԥш. Уи нас аполитикцәа аӡәк имҳәар ҟамлозар акәхап, убри хьаас иҟаҵаны, усҟак азҿлымҳара аҭарагьы сара сгәы иаанагоит иаҭахӡам. Уи нас иахьа иҳаҳахьоума, есымша ирҳәоит, амала егьырҭ, нас, Осетиа, урҭ ҩ-жәларк еиҟәшаны иҟан. Сыздыруам, убри аҭоурых даара аинтерес ацуп, урҭ ргәы аанагара рыжәлари дареи ирҳәазар, уи акы, уи нас ибзиоуп ҳәа ҳҳәароуп, акәымзар даҽакала ҳалацәажәар ҟалаӡом. Егьырахь ҳара ҳконституциа, ҳажәлар аџьабаа ирбаз ахылҵшьҭралақәа уажәоуп аарла ҳаиҵагылара ианалага, даара иуадаҩны ҳаԥсҭазаара уадаҩуп, уи иашаҵәҟьоуп, аурыс ажәларгьы, аҳәынҭқаргьы ацхыраара ианакәызаалакгьы ҟарҵон, иахьагьы иҟарҵоит. Ҳара ҳаҟарагьы, аԥсуа жәлар раҟарагьы ҭабуп зҳәо, дара, сыздыруам, даҽа ҳәынҭқарракгьы, даҽа жәларкгьы ыҟоуп ҳәа. Убри ҳажәлар ус сгәы иаанагоит, хьаас иҟарымҵароуп, ҳаиҳабырагьы ирдыруазароуп, ҳара ҳконституциа иаҳәаз шьала икәабаны аарла арыӷьарахь ҳгьежьуам ҳгәы ианаанаго аамҭа азыҳәаны аҿаргьы гылеит ушьҭа, рыԥсадгьыл пату ақәырҵар, ирбар, даҽакала ҳанхоит, ҳанҵоит ҳәа ауп сара сгәы изаанаго. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иҳәатәуп ҳара ҳконституциа, ҳзакәанԥҵара, уи шалдмыршо. Уаанӡатәи Аԥсны Жәлар Реизара апарламент депутатс иҟаз Рауль Лолуа уи ахҳәаа азиуит. Я бы не назвал это напряжение, а некоторой озадаченностью наших граждан по этому вопросу. Ну да, в Южной Осетии одна ситуация, в Абхазии совершенно другая. В Южной Осетии воссоединение в рамках одного единого государства для осетинского народа всегда являлось их давней мечтой и стремлением. А для Абхазии Россия дружественное государство, наш союзник, стратегический партнёр. И отношения наших государств урегулированы множественными договорами, в том числе и базовым от 2014 года. Соответственно, и поднимать вопрос о вхождении Абхазии в состав Российской Федерации считаю совершенно неуместным. Ну, кроме того, хотел бы обратить ваше внимание на ряд других известных правовых норм, закреплённых как в нашей Конституции, так и в иных законодательных наших актах. Давайте вспомним нашу Конституцию. Я процитирую главу 7 и её статью 83. Конституция Республики Абхазия не может быть изменена или пересмотрена. Если поправки или пересмотр Конституции предусматривают упразднение или ограничение прав и свобод человека, а также ликвидацию независимости и нарушение территориальной целостности нашей страны. А также вы знаете, что мы не можем вынести на референдум вопрос о ликвидации государственного суверенитета Республики Абхазии, об изменении её государственных границ и территориальной целостности. Вот, пожалуйста, всё это прописано. Вот. И ещё, вот по моей инициативе парламент принял поправки в Уголовный кодекс, ну, в которых регламентируется ответственность за ведение антиконституционных переговоров либо заключение антиконституционных договоров. Сегодня эти статьи звучат так. Действия против Республики Абхазия, направленные на передачу иностранному государству всей территории Республики Абхазия либо отделение от территории Республики Абхазия её части наказывается лишением свободы на срок от 10 до 15 лет. Ведение антиконституционных переговоров либо заключение антиконституционных договоров. Также в целях ограничения суверенитета в ущерб государственной независимости Республики Абхазия наказывается лишением свободы от 5 до 10 лет с лишением права занимать определённые должности или заниматься определённой деятельностью. Заключение с иностранным государством, иностранной организацией либо представителем антиконституционных договоров в целях ограничения суверенитета в ущерб государственной независимости Республики Абхазия наказывается лишением срока от 10 до 15 лет. А также, ещё раз, вот публичные призывы к осуществлению действий, направленных на нарушение территориальной целостности и неприкосновенности Республики Абхазия, наказываются лишением свободы от 3 лет с лишением права занимать определённые должности или заниматься определённой деятельностью на тот же срок. Деяния, совершённые с использованием средств массовой информации, в том числе сетей интернет, наказывается лишением свободы до 5 лет. Чтоб понимали, это касается, эти статьи распространяются на государственных служащих, то есть от тех, которые зависит принятие того или иного решения. Ну, поэтому, ну вот, вообще сегодня я считаю, что перед республикой, конечно, стоят многочисленные реальные вызовы и проблемы. Но я поэтому бы не рекомендовал любителям политических каких-то сенсаций. Вот. Пускай лучше успокоят свои бурные фантазии и сосредоточатся на поиске путей решения реальных экономических и наших социальных проблем. Ну, тогда будет это более важным сегодня для нашей страны, для нашей республики. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Аахыҵ Уаԥстәыла иҟазаара иалагӡан даҭааит Цхинвал иҟоу ареспубликатә медицинатә центр. Аахыҵ Уаԥстәыла агәабзиарахьчара аминистр Сослан Наниев хаҭала Едуард Быҭәба иирбеит ахәышәтәырҭа аҟәшақәа зегьы. Едуард Быҭәба убасгьы даҭааит ахәыҷтәы хәышәтәырҭа. Уи еиқәыршәоуп ҳаамҭазтәи иҿыцу амаругақәа рыла. Едуард Быҭәба ирзеиҭеиҳәеит ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу, убасгьы дазааҭгылеит ҳтәыла ауааԥсыра рыхәышәтәразы имҩаԥырго ауснагӡатәқәа ртәы. Уажәы ишәыдаагалоит амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысуаз ихадаз ажәабжьқәа рыхҳәаа. Амчыбжь алагамҭазы атәыла ахада Аслан Бжьаниа идикылеит амедиагәыԥ Russia Today аредактор хада Маргарита Симониани уи лыԥшәма арежиссиор Тигран Киасаиани. Аҳәынҭқарра ахада иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу ауаа рыдкылара иара изы шгәахәароу. Аԥсны имҩаԥысуа ахҭысқәа шәинформациатә агентраҿы инарҭбааны шәырзааҭгылоит. Уи даара акраҵанакуеит, иҳәеит атәыла ахада. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны ирылацәажәан Урыстәылеи Аԥсни ирыбжьоу аусеицура азҵаатәқәа. Аслан Бжьаниа дазааҭгылеит аҳәынҭқарратә ҳәаа ахысраан иҟоу аҭагылазаашьа. Урыстәыла аганахьала агәаранқәа ҟамларц азы маҷк рыԥсыҽра шаҭаху, уи азы ацәажәарақәа шцо. Ҳара иааҳрыхуа ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа зегьы ихәшәыркым, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Арҭ атемақәа шьҭыхзар, Урыстәылатәи амасса информациатә хархәагақәа рганахьала аҭагылазаашьа шаԥсахуа агәра ганы дыҟоуп ахада. Хәажәкырамза 30 рзы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра еиуеиԥшым афункциақәа назыгӡо амедиацентр аадыртит Аҟәа. Уи аӡыргара далахәын Аԥсны ахада Аслан Бжьаниа, иара убасгьы Урыстәылатәи амедиаклуб «Урыстәыла иахьа» аредактор Маргарита Симониани арежиссиор Тигран Киасаиани уҳәа хыԥхьаӡара рацәала ари аусхк знапалаку. Афункциа рацәатә медиацентр ахықәкы хадақәа ираԥхьагылоуп жәларбжьаратәи аинформациатә политика аусхк аҿы Аԥсны апозициақәа рӷәӷәара. Иара аус аулоит Урыстәыла адәныҟатәи аминистрра иатәу аинформациеи акьыԥхьи рдепартаменти егьырҭ аинформациатә агентрақәеи рыдгыларала. Самая главная цель и задача — это активизация нашей информационной политики в текущих условиях. А в этом меняющемся мире, как мы понимаем, роль информации имеет ещё большее значение. Мы вместе с нашими коллегами из Российской Федерации очень надеемся эту работу активизировать, чтобы значимость Абхазии была ещё больше. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит ҳаамҭазы аинформациа аҭыԥ ду шааннакыло ҳаԥсҭазаараҿы. Ари агентра аҵак ду амоуп, уи хәҭакахьала иалнаршоит атәыла аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа рыӡбара. Иахьа хықәкы хаданы иҟазароуп жәларбжьаратәи аинформациатә политика ииашаны азнеира, иҳәеит ахада. Мы живём в эпоху информации, и все являемся свидетелями того, какую огромную роль она сегодня играет. Грамотно выверенное информационное обеспечение является неотъемлемым инструментом для расширения международного признания нашей страны, укрепления её позитивного международного имиджа. В этой связи открытие медиацентра имеет серьёзное значение и будет способствовать решению тех задач, которые сегодня стоят перед нашей страной. Важно и необходимо активно работать в сфере международной информационной политики. Убеждён, что при правильном подходе всё получится. Большая честь для нас присутствовать на открытии этого центра и быть вообще сегодня здесь. Такой светлый день в такой светлой стране. Абхазия, как мало кто, нуждается в том, чтобы люди во всём мире, и в первую очередь в России, узнали о том, насколько, кто ещё не знает, а многие ещё не знают, насколько это красивый, ни на что не похожий, просто бесподобный кусок, часть нашей огромной земли. Мы много чего видели в жизни, но такой, конечно, красоты и радушия, как в Абхазии, почти нигде нельзя увидеть. Мы будем счастливы принимать участие в том, чтобы рассказать об этом всем. Россияне должны это знать, россияне должны приезжать, наслаждаться этим. Если с нашей стороны нужна какая-то помощь для того, чтобы наладить работу медиацентра, мы всегда будем счастливы это сделать. Ари ацентр аҿы имҩаԥыслоит жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа, авидеоконференциақәа, онлайн аилатәарақәа, астолгьежьқәа, аколлегиа аилатәарақәа уҳәа. Ари амчыбжь азы Аԥсны аиҳабыра ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа иацхрааит, уи азы иазоужьын 6 миллионк инарзынаԥшуа аԥара. Ахыб, амыруга ҿыц алашара иацызҵо астабилизатор уҳәа ахәышәтәырҭа иазаархәаз рацәоуп. Ишәгәалаҳаршәоит, ахәыҷтәы хәышәтәырҭа даҽа ҭыԥк ахь аиагара азԥхьагәаҭаны ишрымоу. Уаҟа аҭагылазаашьа ибарц, аҳақьымцәа ирыгу-ирыбзоу гәеиҭарц даҭааит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Ахыбгьы ирыԥсахт, абжьыгьы аремонт, аусурақәа ремонт изыхьӡугьы ицоит, уа хәыҷык аанхеит, ҩ-саркьак аҟара иаанханы иҟоуп, убри ирдыргылоит, ахыб иҟаҵаны иҟоуп, 20 шықәса иҟаӡамызт ауаҩҵас ахыб, избанзар ақәа анауазгьы, ахқәа леиуазгьы, ибзиаӡамызт, абри зегьы кылсуан. Аԥыза-министр Александр Анқәаб ихаҭыԥуаа злахәыз аиԥылара мҩаԥигеит аԥшьашаҽны. Дара аԥыза-министр изеиҭарҳәеит атәыла ахада иҟынтә ирымаз адҵақәа рынагӡашьатәы. Аиҳараӡакгьы обиектқәеи Афон Ҿыц адгьыл ахьҳәазаз аҭыԥи рҿы ицо аусурақәеи, Ԥсоу, Бзыԥ, Кәыдры аӡиасқәа рҟәарақәа рырӷәӷәареи рзы азҵаарақәа ирзааҭгылан. Аԥыза-министр иазгәеиҭеит иаарласны аусурақәа зегь хыркәшаны, ахархәарахь ирыҭазарц Очамчыра ақалақь аҿы иҟоу ахәыҷбаҳча. Иара убасгьы Александр Анқәаб Аҟәатәи аԥышәаратә патологиеи атерапиеи ринститут ахь уназго амҩа ашьақәыргыларазы аусурақәа ирласны имҩаԥыргарц рыдиҵеит. Аиԥылараҿы убасгьы ирылацәажәан абылтәахә ашьҭыхра инамаданы ишьақәгылаз аҭагылазаашьеи ҳтәыла афымца анхамҩаҿы иҟоу ауадаҩрақәеи рызҵаарақәа. Мшаԥымза 1 инаркны абылтәахәԥса ҩаԥхьа иацлеит ҳәа адырраҭарақәа цәырҵит асоциалтә ҳақәа рҿы. Изларҳәо ала, адизельтә былтәы 112 мааҭ рҿынӡа иаԥсахоит, 92-тәи абензин 87 мааҭ иаԥсахоит, 95-тәи 91 мааҭ ҳәа рыҩуеит. Ари аинформациа ахьынӡаиашоу аилкааразы абылтәы еилахәырақәа ҳаҽрымаҳдеит. Урҭ излаҳарҳәаз ала, ахәԥсақәа рышьҭыхра азгәаҭаӡам. Ахәашаҽны аминистрцәа реилазаараҿы аӡазы акодекс ҿыц аус адырулеит. Аекологиа аинститут адиректор Роман Дбар иҳәеит, ари акодекс ишахәҭоу аус адуланы ианрыдкылаха уи крышаҵанакуа. Аԥсны даара ибеиоуп аӡқәа рыла, ауааԥсыра ироуеит алшара аҳәынҭқарреи дареи рыбжьара аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵаны ахатә хархәарахь агара. Убри аан амилаҭтә паркқәеи аҳәырԥсарақәеи рҿы иҟоу аӡҭачқәеи аӡхыҽҽақәеи уахь ирыҵаркуам. Иаҳҳәап, Риҵа акәзаат, ҽакы акәзаат, аӡиасқәа ракәзаат, убарҭ атерриториақәа ихаҵанакуа аӡәгьы днеины иара ишиҭаху еиԥш, иара аԥҟара ԥганы, ихы иаирхәо азин ыҟаӡам. Иахьа адунеи иахьынӡаҵанакуа, ари еиԥш агидрографиатә акаҭ змоу аҳәынҭқарқәа даара имаҷуп. Ари акодекс ахықәкы хадақәа ируакуп аӡиасқәа рыхьчара. Макьана адокумент аус адулара иаҿуп, иагу зегьы азгәаҭан, жәлар реизарахь инашьҭхоит. Раԥхьатәи аԥсуа инвестициатә форум мҩаԥысит мшаԥымза 2 рзы Шәача ақалақь аҿы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра адгыларала. Аиԥылара аартуа ҳтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба иазгәеиҭеит Аԥсны аинвестициатә лшарақәа рӡыргара хықәкы хадас ишықәгылоу. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аҳәаанырцәтәи аинвесторцәа ҳтәылахь аинтерес шьҭырхуа иалагеит. Ари аҭыԥ урҭ ҳтәыла апотенциал разхьарԥшразы алшарақәа ԥнаҵоит, иҳәеит иҳәеит Арӡынба. Иара иазгәеиҭеит Қырҭтәыла анапхгара имҩаԥырго аинформациатә еибашьра аҭагылазаашьаҟны Аԥсуа инвестициатә форум хықәкы хадас ишамоу ҳтәыла ииашаны аӡыргареи аинформациа азнагареи. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны уи алахәылацәа идырбан Аԥсны аҳәынҭқарра аекономикатә лшарақәа ирызку анҵамҭа. Уажәазы адәныҟатәи аусқәа рминистрра аиҿцәажәарақәа мҩаԥнагоит ари афорум егьырҭ ақалақь дуқәа рҿгьы рымҩаԥгаразы. Мы сейчас начинаем большую работу по улучшению инвестиционного имиджа Республики Абхазия. Мы проводим достаточно большое количество встреч в Москве с официальными представителями органов власти Российской Федерации. И для нас, для Республики Абхазия, очень большое значение имеют инвестиции, как мы понимаем, внутренних источников пополнения доходной части бюджета у нас не так много, поэтому мы во многом, конечно, ориентируемся именно на инвестиции, на международные, на иностранные инвестиции, прежде всего на российские инвестиции. И в связи с этим мы предложили создать такую мобильную дискуссионную площадку «Абхазский инвестиционный форум», который будет проходить в регионах Российской Федерации. Самая главная наша задача — это представить инвестиционный потенциал Республики Абхазия, который сегодня усиливается, интерес к Абхазии усиливается в силу того, что в мире происходит. А санкционная политика Запада, нелегитимная санкционная политика, она активизировалась, и в этих условиях очень многие инвесторы обратили свой взор на Республику Абхазия. Первый форум мы провели в родном для нас городе Сочи, где мы все практически выросли, и это действительно было очень важно для нас, начинать именно здесь. Затем уже будем проводить форумы в Подмосковье, в Санкт-Петербурге, в Туле. Это те губернии, где мы ведем диалог, и мы надеемся на то, что у нас получится и Абхазию правильно представить, и привлечь уже с точки зрения практической реализации инвесторов к совместной работе. Мы всех приглашаем. Очень надеемся на то, что у нас получится. Двери Абхазии всегда открыты. Абхазия — гостеприимная республика. Мы всегда ждем гостей. Арҭ амшқәа рзы иԥсҭазаара далҵит аԥсуа мҳаџьырқәа рхылҵшьҭра. Аԥсны иазкны Ҭырқәтәыла иҭыҵыз раԥхьатәи агазеҭ автор, ажурналист Сезаи Папба. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа адышшылара ҟаиҵеит уи инамаданы. Гәалсра дула иҳадаҳкылоит Ҭырқәтәыла инхоз ҳџьынџьуаҩ Сезаи Папба ачымазара бааԥс иахҟьаны иԥсҭазаара дахьалҵыз. Сезаи Папба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсқәа раԥхьагьы иҭоурыхтә ԥсадгьыл дадҳәалан. Ҳхылҵшьҭрақәеи ҳареи ҳаимадара арыӷәӷәара дашьҭан. Ари аус акыр дазааԥсахьан. Сезаи Аԥсныҟа изныкымкәа даахьан, акыраамҭагьы ара дынхон, аус иуан. 1999 шықәсазы ажурналист, аиҭагаҩ иаҳасабала Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Владислав Арӡынба Ҭырқәтәыла иҟазаараан Сҭампыл апресс-конференциа мҩаԥигон. Аҳәынҭқарратәи, ауаажәларратәи усзуҩ, гәыла-ԥсыла зыуаажәлар ирыдҳәалаз Сезаи Папба иԥсҭазаара иалҵра цәыӡ дуӡӡоуп аԥсуа жәлар зегьы рзы, ҳәа ҳәоуп адышшыларатә шәҟәаҿы. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университет аректор Виктор Садовнич иирамш идиныҳәалеит. Ҳаҭыр зқәу Виктор Антон-иԥа, ишәыдысныҳәалоит шәирамш. Шәара ишәылшаз рацәоуп Урыстәылатәи иреиҳаӡоу ашколи аҭҵаарадырреи рырҿиаразы, жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә усеицура амҽхак арҭбааразы. Абри инамадан иазгәасҭарц сҭахуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Ломоносов ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә университети қәҿиарала имҩаԥысуа русеицура атәгьы. Ҳаҭыр зқәу Виктор Антон-иԥа, шәирамш аҽны ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, анасыԥ, аҭҵаарадырраҿы аихьӡарақәа. Абас ҳәоуп атәыла ахада иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәаҿы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжьаз адырраҭара мҩаԥылгоит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.